Selamat pagi teman semuanya, salam bahagia dan salam cinta kasih selalu dari Mardiana Huang. Hari ini Mardiana Huang berkunjung ke tempat kebun lidah buaya. Ya, semoga hari ini hari yang penuh dengan berkah dan kebahagiaan. Ya, bersyukur aja ya hari ini bisa berkunjung ke tempat kebun lidah buaya. Mardiana ingin membeli juga nih lidah buayanya. Semoga banyak manfaat dari lidah buaya yang kita konsumsi buat kesehatan. Jadi Mardiana mau beli dulu di sini. Semoga Mardiana membagi tips kesehatan juga ya. Makasih, amin. Oh ya teman-teman, lihat nih lidah buayanya. Kayaknya bisa berbunga ya, cantik juga nih. Nah, lihatlah di sini dekat tapa sumurnya lidah buaya di sini. Ini teman-teman, ini manfaatnya lidah buaya ya, lihat manfaatnya juga banyak sekali untuk orang yang sakit mah, buang panas dalam, ya buat segala sampo. Jadi lihatlah, ini subur sekali tanaman di sini lidah buaya. Nah, ini banyak sekali. Oke, oh ya teman-teman, lihatlah nih hasil panennya, yang lidah buayanya banyak sekali ya. Lihat, sungguh banyak sekali. Oke, lidah buayanya banyak ya teman-teman, untuk kesehatan sangat bagus. Di sini juga banyak sekali. Ya, ini juga ini tebal sekali isinya ya. Oke. Inilah lidah buaya yang akan dijual lagi. Nah, sungguh banyak sekali. Sungguh mudah hidup dan ini subur-subur sekali. Bikin esnya, bikin dodol lidah buaya juga bisa. Jadi manfaat ini banyak sekali teman-teman. Nah, inilah banyak sekali manfaat dan kesehatannya. Oh, ya nggak masalah. Oke, nggak apa, ada. Oke, nggak masalah nih ya. Iya, iya, nih yang Mardiana beli. Ya. Ya. Biarin. Ya, nggak masalah. Banyak pen. Maka tuh kalau kawannya Potong-potong ini. ini. Quay. Tối tiếng một chuyện đi tài hỏi. Banyak pen. Oke lah, hola. Ya. Iya, sih ya. Ya, selesai sudah. Lihatlah teman-teman, lidah buaya di sini ya sangat subur sekali ya, anugerah yang terindah yang Bunda diberikan. Makanan, buah yang diberikan, beberapa banyak jenis ragam yang kita makan, sangat bermanfaat untuk kesehatan kita. Ini lidah buayanya sungguh banyak sekali.
Lihat, subur sekali. Semuanya terindah dan banyak bermanfaat untuk kesehatan kita. Akhirnya selesai juga Mardiana, hanya membawa lidah buaya. Nanti Mardiana akan pulang dan mengupasnya teman-teman. Jadi Mardiana ingin membuat es buaya aja ya dari lidah buaya. Sangat bermanfaat untuk kesehatan kita. Ya teman-teman, ini Mardiana ingin buat ini kupas lidah buaya ya teman-teman. Yang Mardiana ini lidah buayanya kembali isinya ya. Nah, ini hari ini Mardiana mau kupas lidah buaya dulu. Oke dah. Pas dulu teman-teman. Ini dan cara gini teman-teman, kupasnya dulu. Ya, kupasnya gini dulu. Ya, lalu gini. Ya, cara begini kupasnya. Jangan dibelah gini. Ya. Oke, lalu kita masukkan ke dalam air ini. Oke. Jadi dibuka lagi. Jadi kita bisa buangnya lagi. Buang dari sini. Oke. Licin. Wah, ini kita rendam dengan air dulu teman-teman. Nah, oke. Sip. Oke. Oke, ini Mardiana kupas lagi. Ya. Oke, perlahan-lahan. Jadi kupasnya sampai bersih. Ya. Kan? Selesai. Mudah kan kupasnya kan teman-teman. Nah, jadi setelah ini Mardiana bikin ini, bikin dikit, potong gini dulu. Jadi gini kan, mudah nih. Jadi tinggal kita potong gini aja. Nah, lalu kita bikin lagi nih. Nah, jadi gampang. Setelah itu kita masukkan lagi di baskom yang direndam air. Nah, gampang kan teman-teman? Oke. Nah, lihat, mudah. Mudah mengerjakannya. Oke. Video deh.
Ya teman-teman, sekarang nih Martina mau cuci nih lidah buayanya sampai bersih ya. Karena ini banyak lanjut loh teman-teman, jadi kita harus cucinya bersih. Jadi kita harus buang airnya dulu ini. Iya, jadi dia lendir-lendir. Jadi kita harus cucinya sampai bersih-bersih. Sampai bersih, sampai lendirnya tidak ada. Baru kita rebus. Ya. Banyaknya lendirnya ya nih. Nah, sampai bersih-bersih dulu. Tuang dari sini lagi. Oke, akhirnya lendirnya udah nggak gimana lagi teman-teman. Akhirnya selesai, sudah Martina cuci. Oh ya teman-teman, Martina ingin membuat 3 macam model lidah buaya. Yang satu ini nanti Martina untuk mencegah batuk. Kalau ini mencegah panas dalam. Caranya ya teman-teman, sekarang Martina hidupkan. Hidupkan dulu. Oke, jadi kita tunggu airnya mendidih, baru kita kasih lidah buayanya. Tunggu sebentar ya teman-teman, jadi harus sabar dulu. Setelah mendidih ya Martina untuk yang batuk dulu ya, dibatuk. Nah, sekarang udah mendidih airnya. Jadi yang udah Martina cuci ini yang sudah bersih. Jadi ini untuk yang batuk. Kita masukkan lidah buayanya dulu. Nah, dari ini juga kita masukkan lidah buayanya dulu. Oke. Ya. Kalau ini dengan pandan ya teman-teman. Oke. Tunggu dia mendidih. Jadi masaknya ini dengan pandan. Kalau untuk mengatasi batuk, jadi kita kasih gula batu teman-teman. Ya, ini ya gula batunya yang masih kita simpan. Oke. Oke, ini ya untuk mengatasi batuk. Kalau ini yang pandan, ya, dengan gula. Ya, ini dengan gula aja. Nah, oke. Jadi sampai mendidih aja masaknya. Mudah kan teman-teman? Ini mengatasi panas dalam, ini mengatasi batuk. Jadi manfaat dari lidah buaya ini banyak sekali manfaatnya. Sungguh beruntung yang kita rasakan begitu yang Bunda berikan dengan kita, banyaknya kesehatan buat kita. Jadi satu macam lidah buaya bisa dibuat apa-apa juga bisa ya teman-teman. Jadi yang ini aja yang Martina buat, jadi untuk mengatasi batuk dan mengatasi kesehatan untuk buang panas dalam. Oke ya, jadi tunggu sampai mendidih lagi. Maksudnya nanti selesai masak ya, tinggal kita minum teman-teman. Ya, inilah resep dari Martina ya. Ya, tunggu dulu. Oke.
Ya, akhirnya dia mendidih. Ya, tunggu beberapa menit aja. Ya, kira-kira aja. Nah, ini juga. Ya, tunggu aja. Jadi tunggu mendidih. Oke. Hampir selesai. Sip. Akhirnya selesai sudah ya untuk mencegah batuk dan mengatasi panas dalam. Sekarang yang ketiga lagi ya. Caranya yang gimana? Oke ya. Ini Martina padam dulu. Oke, padam dulu. Akhirnya selesai. Oke. Martina masak yang ketiga, model ketiga. Oh ya teman-teman, ini yang model yang ketiga. Ini Martina hidupkan dulu. Jadi tunggu airnya mendidih lagi ya teman-teman. Ya, semoga cepat mendidih ya. Tutup dulu lah biar cepat mendidih. Setelah mendidih ya Martina nih makasih ini yang Jabaya ini, coba lihat. Wah, akhirnya sudah mau mendidih ya. Jadi Martina simpan di sini dulu teman-teman untuk airnya. Oke. Akhirnya mau tunggu mendidih dulu teman-teman. Setelah mendidih ini airnya dibuang teman-teman biar dia enggak pahit. Nah, ini hanya untuk minuman untuk biasa aja supaya dia enggak pahit. Jadi kita harus masukkan di sini dan dibuang airnya. Setelah mendidih kita nanti buang airnya dan dicuci ulang lagi. Coba lihat bagaimana ya teman-teman. Nah, ini akhirnya Martina simpan dulu. Jadi tutup biar agak cepat mendidih. Oke. Oh ya teman-teman, yang ini ya tadi yang Martina rebus dengan gula batu. Ini untuk mengatasi batuk ya. Nah, inilah. Wah, batuk lagi. Ini yang untuk mengatasi batuk. Jadi ini mengatasi batuk ya teman-teman. Kalau yang ini mengatasi panas dalam dengan gula aja, dengan pandan. Mudah kan teman-teman? Oke, ini. Oke, sip. Jadi ini dua macam. Sekarang tinggal yang ini. Nah, kalau udah mendidih, airnya dibuang. Lagi menunggu kita. Oke. Oh ya teman-teman, akhirnya sudah mendidih. Sudah mendidih nih, melihat lidah wajahnya. Setelah mendidih nih teman-teman, akhirnya Martina mau ini dulu buang airnya ya. Jadi kita membuang airnya dulu. Setelah buang airnya kita cuci lagi teman-teman ya. Ini juga dicuci sebentar. Oke, jadi Martina selesai. Oke. Ya, biar kepahitannya tuh nggak pahit. Nah, setelah rebus ya kita buang lagi. Oke, sip. Akhirnya Martina mau rebus airnya dulu. Sekarang Martina hidupkan yang ini lagi, kasihkan air, dan airnya tunggu mendidih lagi teman-teman. Akhirnya Martina mau ya cuci dulu biar dia tak pahit. Oke. Ya, airnya udah mau mendidih, langsung Martina kasih pandan dan kasih ini. Oke.
Lalu setelah itu Martiana kasih gula. Ya oke, kan mudah, sangat mudah ya teman-teman. Harum lagi. Oke. Ya. Inilah lidah buayanya yang Martiana buat. Oke. Tunggu mendidih. Setelah mendidih ya kita bisa menikmati minum lidah buaya ini. Teman-teman, akhirnya selesai juga masakan Martiana. Ya sekarang Martiana padam dulu, dan sekarang Martiana masukkan juga di sini. Dan Martiana mau kasih es batu. Ya. Oke. Ya selesai sudah. Jadi ini tipnya ada 4 macam ya untuk kesehatan kita. Ya, yang ini teman-teman, kalau kita kupas pasti ada lendirnya. Jadi ini untuk mah ya, yang masalah mah. Jadi sewaktu kita bangun pagi sebelum sikat gigi ya, kita coba dulu makanlah lidah buaya yang masih ada lendirnya teman-teman. Ayo coba nih Martiana makan. Ini nggak enak juga sih. Kalau bagi yang suka ada pahit-pahitnya. Jadi untuk kesehatan, untuk yang masalah mah ya, bisa langsung makan mentah ini. Oke. Ini tip untuk masalah mah. Hanya makan gini aja. Ya, ini masalah mengatasi batuk teman-teman. Ya, ayo teman-teman mau minum nggak? Oke, makasih dulu. Terima kasih Tuhan atas segala kasih-Mu, makanan yang semuanya terindah dan enak-enak. Semuanya membuat kesehatan kita selalu sehat selalu. Amin. Nah, ini mengatasi masalah yang batuk teman-teman. Ini manis. Ya manis. Kalau ini ya untuk kesehatan, untuk mengatasi panas dalam. Ayo minum lagi. Terima kasih ya Tuhan. Ya, ini minum lagi kita teman. Ini juga ada kepait-paitan dan manis. Rasanya enak juga. Ya. Ya untuk minuman biasa, kopi es. Ya untuk santai-santai. Yang mati pada buang panas dalam juga. Ya oke. Jadi ini kalau dibuang airnya kayak gini biar tidak terasa pahit teman-teman. Enak. Udah. Akhirnya selesai sudah. Terima kasih Tuhan atas segala yang Tuhan berikan. Satu macam lidah buaya ini banyak manfaatnya, banyak sekali. Oke, semoga kita selalu bersyukur atas kasih yang Tuhan berikan. Amin.